Bagaimana ibu-ibu, masih semangat? Semangat! Satu kali lagi, masih semangat ibu-ibu? Semangat! Oh, tangannya dulu yang terkepala harus menunjukkan betul-betul semangat. Bagaimana, masih semangat ibu-ibu? Semangat! Ya, kali ini Bu, kita akan membicarakan mengenai pelayanan disabilitas berat. Kemarin sudah saya sampaikan mengenai macam-macam disabilitas, kemudian pengertian disabilitas, hak-hak disabilitas kemarin sudah saya sampaikan. Masih ingat Bu? Lupa, Pak. Waduh, lupa ya. Kenapa kok lupa Bu? Biasa, Pak. Ibu rumah tangga. Ya biasanya kalau di rumah itu ya Iya. memang ya kalau materi kadang-kadang lupa. Iya, Tapi kalau Pak. masalah pencairan, Ingat, Pak. nah bulan berapa kemarin pencairannya Bu? Bulan April, Januari. Ya, kalau masalah materi kadang-kadang memang seperti itu. Ya lupa, apalah banyak kerjaan di rumah. Tapi kalau mengenai pencairan, Ingat ibu-ibu terus. ingat terus ya. Oke Bu, kita sekarang berbicara mengenai pelayanan mengenai disabilitas berat. Seperti Ibu Toyani ini. Kemarin saya sudah survei ke lapangan. Ibu Toyani ini punya anak disabilitas berat. Ya luar biasa dia pelayanannya. Kemarin sudah saya survei ke lapangan, sudah saya motivasi bagaimana melayani. Nanti mungkin bisa ceritalah Ibu Toyani itu kepada masyarakat yang lainnya di sini. Iya, Tapi Pak. sebelum itu Bu, kalau misalkan seperti Ibu Toyani, karena ini adalah materinya sekarang bagaimana pelayanan kepada disabilitas, karena disabilitas itu juga manusia, jadi butuh pelayanannya seperti manusia pada umumnya Bu. Jadi untuk lebih lengkapnya nanti saya akan putarkan video bagaimana melayani disabilitas yang berat. Bisa diperhatikan ya Bu? Iya, Nanti Pak. soalnya setelah nonton video ini nanti ada diskusi Bu. Jadi monggo diperhatikan betul ya Bu. Iya, Jangan Pak. ingat-ingat di rumah terus dulu. Jangan ingat-ingat pencairan, tapi ingat kepada materi. Karena ini sangat penting juga Bu. Nanti bisa dituturkan kepada masyarakat yang lainnya kalau misalkan ada sebagian masyarakat yang mempunyai disabilitas Berat. Jadi seperti ini. Nonton TV dulu ya Bu. Iya. TV dulu. Nanti didiskusikan. Aku punya banyak cita-cita, tapi keinginan terbesarku ingin menjadi seorang polisi. Sekarang akan kutunjukkan semangatku
Jadi seperti itu Bu. Iya Nanti Pak. bisa didiskusikan ya. Ini apa namanya videonya untuk bisa didiskusikan. Jadi dari film-film ini saya kira sangat inspiratif sekali ya Bu. Iya, Pak, Bagaimana iya. melayani Melayani yang Anda disabilitas, bahkan yang tunarungus satu sama lainnya saling melengkapi. melengkapi. Oleh karenanya nanti buat 4 kelompok ya Bu. Bu Iya, Nur Pak. Hayati, Bu Toyati, ini yang pengalaman Bu Toyati ini pengalaman punya anak yang disabilitas berat juga. Dia tentunya lebih paham lah dibandingkan dengan pendampingnya, bahkan lebih paham dia karena dia kan sudah interaksinya setiap hari melayani, mengasuh, bagaimana pelayanannya dengan baik, menyekolahkan dan memberikan makan itu. Nah, oleh karenanya dari film yang tadi ini Ibu membuat 4 kelompok. Berapa Bu? 4 4 kelompok. kelompok. Jadi begitu nanti ya. Iya. 1 2 3 4, 1 2 3 4. Jadi yang 1 1, yang 2 2, yang 3 3, yang 4 4. Ini kan sebanyak 26 orang. Jadi menghitung 4 orang ya. Iya, Nanti Pak. jadi 4 kelompok mendiskusikan terkait dengan film yang tadi. Iya. Apa yang Anda dapatkan, hikmah apa yang Anda dapatkan di dalam film yang tadi. Oke, sekarang menghitung Bu. 1 2 2 3 3 4. 4 Satu lagi. 1 Terus 2 3 4 terus lagi. 1 2 3 4. Nah, jadi gini. Yang 1 ngumpul ke kelompok 1, yang 2 ngumpul ke kelompok 2, yang 3 ngumpul ke kelompok 3, yang 4 ngumpul Kelompok 4. kelompok 4. Ingat? Iya, Pak. Yang 1 ngumpul di Kelompok 1. yang 4 ngumpul di Kelompok 4. jadi mendiskusikan terkait dengan film yang tadi ya Bu. Iya, Pak. Saya akan kasih waktu selama 5 menit untuk mendiskusikan hasil dari apa yang didapatkan dari film yang tadi. Mungkin hanya ini saja Bu, monggo didiskusikan. Gini Pak, menurut